А? Шишша туьйхира ши мохк, а? А? Шишша туьйхира ши мохк. Мишта туьйхира ши мохк, а? Примерно и минот кхуьлу аьлла хир. Нестеровке вай хьабохуш бу Эльма башни рядоча. А? Телевизорча. Мелш. Ивашка. А? Хасуьйтура да боху боху, что дите? Хасуьйтура. Танкни боху шин хезаш. Дела, вин хьан туьйхира те тхо? Дела, ла, асаритан. Лаьцна, лаьцна. Шу мичара ду? Сургутара ду тхо. Ду? А. Здорово. Назранера ду, Малгобекера ду, Северная Осетияра ду. Дала сий дойла шу. Дала сий дойла. Дала сий дойла. ХӀун бара иза? Ермолов кет, дӀадоьлхуш ду. А? Дела, и берш. И берш, Тихонов. Петропавловка дара тхо, Сизра тахана. Делан ламасташ дӀагӀо. ХӀун ду Ермолов? ХӀара берш, Ермоловка дахкаш. ХӀун ду бахкаш? Цигахь дӀабоьдуш тӀом бу ба. Бас. Бас. Герз дуй шуьгахь ба ас? Герз хьадоккхур ду шаьш ба. ГӀалгӀай кӀентий бу ду. А, Дала мо. Дала аьтто бо. Дуй ду, бакъдерг дуй де Ермоловка тӀом? ТӀом дара. Чу баьхкина бах цара. Аллах позиция лаьцна цигахь бар. Хьо дара цига. Петропавловка хӀун ду? Цигахь нормально. Бомбёжка. Петропавловка яц цу цара? Яц. Яц, ас регӀас, ю меттан цара. Нага, харц хӀун кхи, хули? Вай. Сун сахьт цара хьолла, Сисара град ма тоьхна царна хьолла, тӀера чу. И точкаш. ДиъахӀ тоьхна, Теркал диъахӀ град тоьхна. А, тӀера зегӀар чу танкаш, вайнчара дӀатоьхна. Иштта хьана укрепиться дарна кхоьруш, иштта регӀахь бомбёжка юха. Чу хӀун новкъа сера, а? Дала дика дойла вайн, кӀантий. Мо? Вертолёт ду. Догай? Да. Да. Те хӀун бу баху конкретно? А? Да, вертолёт ду ана ба. Новкъара дӀа а тетта дӀадохуш ду шаьш. Вертолёт. Охьадоьжна вертолёт. Новкъара дӀа а тетта дӀадохуш ду шаьш. Церан вертолёт вайна хӀинца. Дан сахьт. И дуьйцуш ду. А? ГӀазкхий. Шаьш цига даханий бо, хьадохуш, и новкъара дӀа а даьккхина, хьадаьхкина шаьш. Вертолёт охьадоьжна ваца. ГӀазкхий продвижение ма яц, я, и? Хьагуш яц, да? Шамир так, кило и хьаж. О, массо а так, вот. Ка, до 15 едете или что? Как он, до 15 мега, мега? И чу де, эскер дуй. Ю де. Журналист ма бац, Янго. Журналист. О, баркалла.